Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Tahal Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla ya karim. Allahumma akrimna binuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm, waftah alaina futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin. Qala sayyiduna al-imam al-murabbil kabir, Sayyidi Ahmad Ar-Rifa'i Al-Kabir, radhiyallahu ta'ala anhu. Nadusu alsunan wa jibahan wa khududan wa shifaha. Tahta unwan Khudul Ibrah. Mondhudhâ panjhennengngan sadhâjâ al-ibrata dâ' ka pelajaran otabâ jurbasan apa yang telah terjadi, hendaknya kita mengambil pelajaran untuk bekal kita menghadapi sisa-sisa hidup kita di dunia ka'dinto. Nadusu alsunan wa jibaha wa khududan wa shifaha. Nadusu ka'dinto makna asalla menginjak, artinya menundukkan kita, mamabâ kita. Alsunan dâ' bânnya'-bânnya' lèsan. Wa jibahan bân bânnya'-bânnya' jibah. Ponapa nyamana? Kenning. Wa khududan bân bânnya'-bânnya' pèpè. Wa shifaha bân bânnya'-bânnya' sami, bibir sè maksod ghi lèsan ka'dinto. Ca'èpon rèng Madhurâ colo'. Fa'tabiru ya ulil absar, maka aghâbâyâ pelajaran panjhennengngan sadhâjâ, ya ulil absar. Maka mondhudhâ pelajaran panjhennengngan sadhâjâ, hi orèng-orèng sè andi' panèngal atè, orèng sè andi' pèkkèran. Ponapa? Daripada yang terjadi di dunia ka'dinto. Hadhihi dunya wa hadhihi ahwaluha wa hadhihi diyaruha wa rijaluha. Sènèng ka'dinto, ka'dinto dhunnya. Kita ka'dinto samangkèn bâdâ neng dhunnya. Wa hadhihi ahwaluha. Bân sènèng ka'dinto, ka'dinto bânnya'-bânnya' tèngkana dhunnya. Tèngkana dhunnya kadhâng cellep, kadhâng panas, kadhâng bâto'an, kadhâng ghârâsghâs, kadhâng andi' pèssè, kadhâng ta' andi' pèssè. Cem-macem. Hadhihi dunya darul amal, darul imtihan, rumah ujian. Wa hadhihi diyaruha, sènèng ka'dinto, ka'dinto rumah-rumah dunia. Wa rijaluha, bân orèng-orèng, bâdâ sè alèm, bâdâ sè ngamallaghi èlmona, bâdâ sè bhunten, bâdâ sè dhâddhi rato, bâdâ sè dhâddhi kabulâ, bâdâ sè dhâddhi pejabat, bâdâ sè dhâddhi kèyaè, bâdâ sè adhâghâng, bâdâ sè atanè, bân laèn samacemma. Dunia. Ponapa? Selagi ta' bertentangan, bhunten, ta' ponapa. Manabi ta' ngartè, nyarè orèng sè ngartè, tanya'aghi. Sopajâ, èngghi, sopajâ abâ' ta' muttarib, atè nèka ta' napa nyamana? Ta' tako' è dâlem ngamallaghi bân nerrossaghi. Billahi alaikum, hal ba'da hadhil fikrah wa akhdhil ibrah min tama'in biha wa bidariha wa islahiha wa imariha? Billah alaikum. Nèka kalimat ka'dinto billah alaik. Ongghu rè ongghu, ya, bhâsa Madhurâ. Coba perhatikan. Billahi alaikum. Dâ' ka Ghustè Allah, alaikum, nep-teppa'na sampèyan sadhâjâ. Ca'èpon bhâsa Moro dâ' ka'dinto, billah alaik. Perhatikan. Hal ba'da hadhil fikrah wa akhdhil ibrah min tama'in biha wa bidiyariha wa islahiha wa imariha? Ponapa panèka salestarèna ka'dinto fikrah? Sè èkoca' fikrah, ibrah. Marèn mèkkèr panjhennengngan, marèna panjhennengngan ngajhi tentang dhunnya ka'dinto. Wa akhdil ibrah, bân mondhut pelajaran bahwa orèng è dhunnya sè palèng semma' bân abâ' pasèra ghi? Sè palèng semma' bân abâ', ghuru ompamana. Guru kita itu sèra asmana? Syekh Fulan. Taruhlah Syekh Abdullah. Tang ghuru rèya bhâghus orèngnga. Bhâghus orèngnga, nolongan orèng. Maghâmpang ka orèng, ta' maberrâ' ka orèng. Terros sèdhâ. Sèdhâna bhâghus, ibrah. Bâdâ kanca polè bhâghus lowarra, tapè dâlemma nek-ngonek. Wa' la matè kèya. Bâdâ orèng lakar zahiran wa batinan ta' bhâghus sakalè. Wa' la matè kèya. Wa' sè soghi la matè, sè dhâddhi rato matè, sè dhâddhi pejabat matè, sè kaya matè, sè mèskèn matè. Tapi apa yang mereka bawa sebagai bekal mereka menghadap Allah? Khudul ibrah. Kita ambil pelajaran. È dâlem Al-Qur'an, ibar. Banyak-banyak ibrah. Sè rato rajâ matè. Fir'aun, Namrud, sè anbiya wal mursalin jhughân sèdhâ. Sè ghântheng Nabi Yusuf sèdhâ. Sè din-raddhin sèdhâ jhughân. Sè kaya sèdhâ, sè fakir sèdhâ, sadhâjâna sèdhâ. Pertanyaannya, apa yang masing-masing mereka persembahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ini kayak ibrah, Kak. Ketika kita ampon onèng bahwa yang zalim itu matinya seperti ini, yang baik matinya seperti ini, kita sudah paham, kita sudah bisa mengambil pelajaran daripada itu semua. Apakah sesudah itu min tama'in biha? Dhinèng dâri tama' biha dâ' dhunnya, wa bidiyariha, bân kalabân rumah-rumah dunia, wa islahiha, dan memperindah dunia, wa i'mariha, dan memakmurkan dunia. Dhâddhi, manabi abâ' pon onèng bahwa dunia ini akan kita tinggalkan, kita bâ' ghi' andi'â semangat malolo kaangghuy membesarkan, meramaikan, memakmurkan dunia ka'dinto. Ghi tentunya kan bhunten. Kita ka'dinto makmurkan akhirat kita, makmurkan akhirat kita, makmurkan akhirat kita. Kita akan menghadapi pertanyaan-pertanyaan, tanggung jawab-tanggung jawab setelah kita menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto sè kodhu bânnya' èpèkkèr. Ketika kita secara awam tanggi, ketika kita semangat di dalam mencari dunia, ma' ta' semangat kita è dâlem memakmurkan akhirat. Ketika kita nèka ta' onèng cellep, ojhân, panas arè è dâlem nyarè pèssè, ma' nyarè ghânjhârân abâ' sè nakal. Nakal banget, bânnè ghun nakal. Alias cè'. Allah. Èngghi, ta' sadhâjâna ibrah nèka qudwah, qudwah sè bhâghus. Ibrah nèka sè jhubâ' èngghi jhâuwin, karena kita memang diberikan dua papan besar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lengkap dengan catatan masing-masing. Papan yang pertama yang namanya kebaikan. Kebaikan itu kelompoknya A, B, C, pasèra, al-anbiya, wal auliya, wal salihin. Kita ikut ke sana dan serukan itu kepada yang lain. Sè nomer dua, papan sè celleng, nyo'on sapora, sè ta' bhâghus, kejahatan. Dan ada kelompok-kelompoknya, hendaknya kita jauhi. Dan kalau bisa, kita selamatkan saudara-saudara kita juga dari kelompok-kelompok sè ta' saè jhughân. Yani ala hasab, napa nyamana, qudratina wa istita'ina, kalabân tong-mètong kemampuanna abâ'. U'ammiru hadzihir ruwaq. Ya, anu. Khobri. Khobri coba nih, ya. Iya. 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 Min bisa zaidah. Iya. Tam'un biha, min tama'in biha. Artinya, anapa ma' min ka'dinto èmaknaè zaidah bisa, tapè jhughân bimakna, yakni ba'diyah, ba'd. Apakah sesudah kamu berpikir, paham, dan kamu sudah mengambil ibrah daripada dunia ini, min tama'in, bâdâ'â toma', walaupun sedikit? Ya, kan jawab, nah, tadâ' sakalè, pas. Bânnè tam'un biha, punten, min tama'. Pas ghi' bâdâ ghi' tersisa. Ternyata bânnè tersisa cè' bânnya'an ghi'. Sè bâdâ neng è abâ'. Ka'dinto bahasa tasawuf. Sareng beliau, "Ghi' bâdâ, ya, ghi' bâdâ bâ'na tama' ka dhunnya, bâdâ ghi'." Dhâbuna Sidi Ahmad Rifa'il Kabir. Ghi' manabi ka bâ'-abâ'ân, ghi' bânnya', Kèyaè. Ghi' bânnya', ya Syekh, ya Sayyid, ghi' bânnya'. Dhâddhi, kala ta' jherrâ', ta' jherrâ'. Ghi' napa nyamana nèka parènga'an ka abâ'. Ketika kita neng aghulungghu kadhi ka'dinto, è baitin min buyutillah, è masjid, è majlis dzikir. Ka'dinto enga' ka akhèrat. Tapè neng palèman, pon dâpa' ka bârâ'na nèka marèn ghâlâdhâk, pon laèn, pon è pèkkèran, ghânèka biyasa, pon. Kadhi ka'dinto. Seandainya kita ka'dinto 24 jam pèkkèran padâ bân sè bâdâ neng pangajiân terros, mungkin, ponapa bisa mengekor kepada jawaban Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada sebagian sahabat, jhâ' sakènga bâ'na rèya pèkkèranna padâ bân terrosan padâ bân ketika bâ'na bâdâ è adâ'na. Engko' dhâbuna Kanjeng Nabi. Maka yaktèna para malaèkat ro nunggu bâ'na è lan-jhâlân asalamna bân bâ'na kabbhi. Tapè nga' nèka pon odi'. Ketika kita teppa'an ngajhi, ponapa nyamana bersama dhâbuna para auliya illah subhanahu wa ta'ala, kita enga' ka Ghustè Allah subhanahu wa ta'ala, enga' jhâ' abâli ka Ghustè Allah. Dhing palèman, dâpa' ka compo'. Ponapa nyamana èkalojudin bân binè. Tèngghi ka saè. Napa nyamana èkalojudin bân ana'. Ghi' anu, pon. Napa nyamana pon ta' patè enga', pon. Napa polè èdâtengngin kebutuhan-kebutuhan dan ponapa nyamana tuntutan-tuntutan keluarga, penghidupan. Tapi ketika kita ka'dinto andi' dasar, andi' pondasi agama, punten sadhâjâna ghânèka tidak akan hilang sia-sia. Ma' ta' ghârengngaghi nèka, Kanjeng Nabi memberikan contoh ketika kita andi' dasar karena Allah Subhanahu wa Ta'ala sesuai bimbingan Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sampai hubungan suami istri nèka ollè ghânjhârân. "Wa fi bud'i ahadikum shadaqah." Sampè' apolong lakè binè nèka dhâddhi sadaqah. Artèna bâdâ ghânjhârânna. Kèng ghun ka'dinto èajhârin abâ' sareng Sidi Ahmad Rifa'il Kabir bân orang-orang yang selevel beliau, èajhârin semma' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Padahal, amalla abâ' ka'dinto ketika berlandaskan syariat kita lakukan karena Allah, napa sè ta' dhâddhi ghânjhârân? Napa sè ta' dhâddhi ghânjhârân? Nèka pèla ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè dalam beberapa saat kita èangka' bân ulama, erruh kita ka'dinto sopajâ ngabbher, sopajâ nyemma' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè ghun nyarè ghânjhârân sè man-nyaman malolo. Engko' anu, soro sedekah pèssè. Iyâ, makè nyèyom binè kan sedekah kèya. Bâ sèrè sè tao nè. Sè palèng rajâ ghânjhârânna nèka ketika kita asedekah bhârâng sè èkalèburi kita. Sè palèng èkasennengngè bân kita, napso kita. Kita ada saatnya untuk ponapa nyamana amarè'è napso, fitamiha. Kita ada saat-saat tertentu kaangghuy ngadhep ka Ghustè Allah. Ka'dinto sè èmaksod beliau ka'dinto. "U'ammiru hadzal ruwaq atau riwaq hatta yaskunahu Salih wa Ibrahim wa Abul Qasim wan nisa, am u'ammiru baitan askunuhu ana idza faraqtul ahbaba wa tawassattu turab." U'ammiru, hal u'ammiru, ka'dinto bâdâ istifham sè èbuwâng, Mas, tè. Apakah kita akan makmurkan hadzal riwaq atau hadzal ruwaq akan ini, ruwaq nèka padâna bân, ponapa ya, majelis dzikir atau pondhuk. Biyasa è dâlem, è naghârâna beliau èkoca' riwaq atau baruwaq, manabi neng è Maroko biyasa èkoca' zawiyah. Nabi tan-tarètan Tijani bânnya' ngartè ka'dinto zawiyah. Langghâr, otabâ mangkèn pondhuk pesantren. Otabâ Kè Habib masjid. Apakah kita akan makmurkan ini masjid? Hatta yaskunahu Saleh, otabâ pondhuk pesantren, sehingga menempati hu akan hadza, pasèra Saleh, Ibrahim, bân Abul Qasim, wan nisa, bân bânnya'-bânnya' santrè binè' umpama. Arè bangun, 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 bangun ghâllu, bangun. Arè bangun kabbhi, bangun. Bangun rèya. Bangunan rèya paghântheng. Masjid rèya paghântheng. Bhunten, ta' sala, bhunten. Tapè pertanyaanna ka'dinto, "Am u'ammiru baitan askunuhu ana?" Otabâ ponapa ama'morraghina kaulâ baitan dâ' ka roma askunuhu sè bhâkal neng-enneng kaulâ, hu dâ' ka bait, ana kaulâ, idza faraqtul ahbab. Nalèkana apèsa atau meninggalkan kaulâ, al-ahbab dâ' bânnya'-bânnya' kakasè. Wa tawassattu turab bân abhântal kaulâ dâ' ka tana. Mana yang akan kita makmurkan ini? Nèka, ponapa nyamana fisik-fisik nèka, napa rumah yang akan kita tempati selamanya di dalam kubur? Jawaban nakal kita, ya, pama'mor kabbhi. Ini kan nakal, Ki. Orèng mon lakar bâdâ ongghu akhèrat è adâ'ân, ta' kèra mama'mor sè bâdâ è bhâdhân bân sè cekka' ka bhâdhân nèka. Tapè nèka syariat. Ketika diperlukan, ya atorè. Pondok pesantren, masjid, musholla, langghâr, ketika diperlukan, perindah napa polè samangkèn. Tapi minimal, jhâ' ghun fisiknya yang dimakmurkan, tapi agamanya juga dimakmurkan. Lembaga-lembaga, jangan hanya perbanyak santri, tapi isi santri itu dengan agama. Jhâ' ghun bangunan èparajâ, jhâ' ghun bendera kemana-mana ètèccek, tapè essèna na'-kana' ghânèka essè Ghustè Allah, essè Kanjeng Nabi, essè syariat, napa ghun essè'è maènan malolo. Ini yang terjadi sekarang. Jadi kita, ponapa nyamana, bukan menyinggung A atau menyinggung B, bânnè menyinggung Zaid, bânnè menyinggung Umar, punten, tapè menyinggung diri kita sendiri. Karena tasawuf kaangghuy abâ', bukan untuk menilai orang lain. Bukan untuk menilai orang lain. Dan kaulâ manabi maca nèka, sè kenna' kaadâ' dan kaulâ. Dan kaulâ ta' andi' santrè, pondhuk pon bâdâ kaadâ'. Nèka ka kaulâ kaadâ'. Berarti nèka bekal kaulâ pribadi. Kè Madinah ghi. Bâ'ân mama'morra pondhughâ bâghântengnga, apa mama'morra atèna bâ'ân? Bânnè ta' osa ka santrè, atèna dhibi' ghâllu. Bân mama'morra kobhurânna bâ'ân, sè dhâddhi bhântalla bâ'ân dhing matè? Nèka pertanyaan ka Al-Fakir. Pertanyaan ka dhân kaulâ dhibi'. أهذا الرواق عمره أبي بخيله ورجله وأبقاه لي من بعده؟ لا والله، بل الله وهب وأحسن وأكرم وتحنن. Ponapa panèka angghep riwaq atau ruwaq ka'dinto lembaga? عمره panèka mama'mor hu dâ' ka riwaq abi pasèra eppa' kaulâ بخيله kalabân kendaraannya abi ورجله. Sami ma'nana ghânèka, dan kekuatannya abi. وأبقاه لي, dan melanggengkan abi hu dâ' ka hada li untuk kaulâ من بعده dari sesudahnya. لا والله, punten. Pola nèka eppa' lambâ' sè aghâbây nèka kaangghuy abâ'. Sè mama'mor nèka kaangghuy abâ', umpamana kita nyo'on sapora. Bâdâ lora umpamana. Nèka kan bhâsana lora nèka. Bânnè kèyaè, lora. Penerus perjuangan ayahnya atau kiainya. Nèka lora nèka. Ponapa pondhuk nèka, lembaga nèka, jhât bân abâ, jhât èbângona nèka kaangghuy ghulâ dengan kakowadhânna abâ, abâ ghulâ, dengan kakowadhânna orèng seppo dhân ghulâ. وأبقاه لي من بعده. Pola abâ lambâ' arè tang ana' malè ghâmpang ghu'-lagghu'. لا والله, dhâbuna beliau. Nèka bhâsa tasawuf la, bhâsa tasawuf. بل الله وهب وأحسن. Tatapèna dhinèng Allah panèka sè aparèng Allah bân aparèng kabhâghusân Allah. وأكرم bân pèlak Allah وتحنن. Hakikatnya ghânèka jhât Ghustè Allah jhât sè aparèng ka abâna kita. Amanah kepada kita. Amanah kepada kita. Dâ' remma essèna lembaga nèka sè ta' nyèmpanga dâri ajaran abahnya. Karena abah dikaruniakan seperti itu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai amanah dari Allah kaangghuy menyebarkan syariat. Bânnè en-maènan. Untuk memakmurkan syariat, bukan hanya memakmurkan bangunan. Ini yang harus diteruskan oleh para gus, para lora, para penerus Para kèyaè, ponapa sè ampon abâli dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. أم لحظوظ الدنيا الفانية. Hadza huwa. Dhâddhi, nèka saporana sakalèyan aghi', kitab tasawuf ka'dinto ka abâ' dhibi', bânnè ka orèng laèn. Ka abâ' dhibi', bânnè ka orèng laèn. Manabi kita semakin è compo' misalèpon, kita masing-masing, contoh, Kè Sipul, Muallim Mahfud, otabâ Al-Faqir. Kita nèka orèng towa pon. Artèna sè seppo pon tadâ' è compo'. Kè Sipul pon sobung sè seppowan. Kè Sipul cè' pon sè palèng seppo. È compo' èngghi angghep dân kaulâ sè palèng towa. Kè Muallim Mahfud sobung pon sè lebbi seppo, Kè Mahfud. Ghi kadhi napa? Kita akan makmurkan bangunan saja atau dengan isinya? Nèka tugas kita. Kita akan makmurkan bangunan saja atau isinya yang merupakan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah kita akan hanya akan mengenalkan atribut-atribut saja atau beningnya hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nèka tugas kita bersama. Ghi sampè' ka'emma, ghân ka'emma bisana abâ', ghi ngèrèng nyo'on tolong ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo'on tolong ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dân kaulâ Al-Faqir ghun maca'aghina. Dân kaulâ Al-Faqir serrèng mator, ngajhi langsung ka Imam Ahmad Rifai Al-Kabir, abdhina namong nerrangaghina sesuai onèngnga abdhina. Karena kalam beliau nèka kalam safi, kalam bening. Dhâddhi, ponapa ghi' dhibi', mal-amallaghi dhibi'. Mangkana jangan sekali-kali panjhennengngan ka'dinto ngabâs abdhina, ngolèdina abdhina. Apa wasi', la, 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 la. Abdhina ghun maca'aghina, karena èpakon bân seppo-seppo ka'dinto. Lastarè ghânèka ampon, mal-amallaghi dhibi', nyo'on tolong ngèrèng ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. هذه المنة مخصوصة بي. لا والله، بل الدنيا يعطيها لمن يحب ولمن لا يحب، والآخرة لا يعطيها إلا لمن يحب. هذه المنة, ponapa panèka karunia, مخصوصة بي, ka'dinto èkhususaghi dâ' kaulâ. Kita nèka angghep kita saporana, bahasan kèyaè nèka, pon. Arèya pesantren, rajâ rèya. Arèya anè'mat ka Ghustè Allah ka engko'. Ghun ka engko', ternyata di luar pesantren ada hotel yang lebih berbintang dari pesantren yang diberikan oleh Allah kepada orang kafir. Mon ghun aca-aca'a fisik. Mon ghun aca-aca'a fisik. Jadi untuk apa pesantren dan lembaga-lembaga itu? Untuk berkhidmat kepada umat supaya umat diperkenalkan oleh Allah, diperkenalkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan tojjhunna nèka. Langghâr, masjid, madrasah, pondok pesantren, lebbi-lebbi, ghânèka tojjhunna. Ketika nyo'on sapora, nyèmpang dâri tojjhuwân, hendaknya ada yang mengingatkan untuk mengembalikan kembali ke jalan para sepuh, ke niat asal untuk membawa umat ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnè kaimanan. Tapè alhamdulillah tadâ' sè kèng maènna, tadâ', tadâ'. Tadâ', tadâ'. Bân pas cè' ghâghâ'ân polana bângonna bân rèya pas enga' Gunung Semeru. Apa kira-kira tadâ' hotel sè lebbi mewah dâri bân? Mon ghun bângonan, orèng kafir bânnya' sè lebbi rajâ bângonna. Jadi, kebanggaannya bukan di sana. Kebanggaannya napa? Ketika bisa membawa umat ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kodhu niat, kodhu niat, kodhu niat nè. Mangkana bâdâ kètab karangnga sala sèttong habaib dâri Bani Idrus, nyamana Kitabun Niyat. Kitabun Niyat. Niyatta morok napa, niyatta ngajhi napa, niyatta alako napa, niyatta sampè' niyatta nyo'on sapora, mungkin bâdâ kètab nè, apolong bân binè, niyatta napa? Bânnè sè Allahumma jannibna syaitan karo kè nulis. Bânnè sè kassa', karo bânnè niyat du'a laèn. Niyatta kaangghuy napa? Bâdâ niyatta jhughân. Bân sè apal ghun du'an malolo. Ya Allahumma jannibna. Allah. Ta' osa mellè morèd, ta' osa nyarè morèd, èbelli. Allah. Antara Jhâ' kèng tèmbhâng entar ka anu kassa', asakola umum kè. Ya anu ghâllu, èpancèng rèkan. Ènta? Ta' osa ladunni panèka. Ruziqa abi baitan, nèka, la wallah, dhâbuna beliau, balid dunya yu'tiha liman yuhib. Dunia memberikan dirinya, bal ad-dunya yu'tiha, panèka aparèngaghi Allah, aparèngè Allah dâ' ka dunya, liman yuhib wa liman la yuhib. Dunia ini diberikan oleh Allah kepada orang yang dicintai dan kepada orang yang tidak dicintai. Mon aca-aca dhunnyana malolo. Ya, tapè nèka berrâ' ghi. Kita kodhu ngajhi jhughân sè rè'-berrâ', bânnè ghun sè pang-ghâmpang. Ketika ngajhi, ketika mengaku dirinya sufi, otabâ mengaku cinta tasawuf, tapè ta' waro' sakalè, falaisa bisufi, walaisa minat tasawuf. Sè koca' tasawuf nèka senneng ka waro', ngala' sè bâkken sekken, bahkan sè sekken, bahkan sè palèng sekken. Mon sè pang-ghâmpang, bâdâ hokomma, bâgi ka orèng. Ane ngala' pèssèna caleg. Allahu a'lam. Tidak. Dia can bâ'ân jadi mana. Jadi, sekken-sekken, dâ' remma cè' la ponakan dhibi' ko, can. Mètaè kala katombe parasaan. Mètaè, ya, can bâ'ân. Ya, kita nyo'on sapora ka Ghustè Allah bânnya'. Napa sè ta' sala abâ' tangki? Kita belajar seperti ini kaangghuy kètab tasawuf. Dalam bahasa lain, tazkiyatun nafas, pensucian jiwa. Ki belajar kita, belajar mensucikan jiwa. Nyaman rèng ajhâr, Ka'. Nyaman rèng ajhâr, sampè' ghân ka'emma. Katon ta' èkala' mon dâ' budi kok, Ka'. Kèng la marè kala'. Marè. Allahu a'lam. Para' bâi tabu ya lah. Tapè wal akhiratu la yu'tiha illa liman yuhib. Dhinèng akhèrat panèka ta' aparèng Allah dâ' akhèrat kecuali dâ' ka orèng sè cinta Allah. Allah, mangkana dârâjhâddhâ muhibbin, dârâjhâddhâ muhibbin nèka tèngghi. Tapè sè cinta ka Ghustè Allah bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi muhibbin umum, aro muhibbin, aro muhibbin, muhibbin. Ya, alhamdulillah lah. Ketika Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Innama yuhsyarul mar'u ma'a man ahab." Orèng bhâkal èpakompol bân orèng sè èkacintaè. Nèka ta' padâ tan pangkaddhâ A, B, C, D sampai Z, walaupun sama-sama cinta, pas akompol kabbhi, ta' mungkin sama. A, cinta, cintana bârâmpa 100%, noro' napa enten ka kalakowanna? Ngèstowaghi napa bhunten? B, cinta ongghu ngonca', tapè ta' noro' ka kalakowanna. Pastè padâ'âghi. Onjhu' long-polong kabbhi, long-polong alhamdulillah, tapè kan bâdâ jadwal è sowarghâ nèka. Bâdâ sè akompol along-polong samènggu sakalèyan, bâdâ sè bân arè, bâdâ sè satengnga bulân, bâdâ sè sabulân, bâdâ sè sataon. Bisa-bisa mon ta' noro', bisa-bisa napa? Atemmo sakalèyan ghun akompol. Kan rogi bâ'-abâ'ân. Bhunten manabi bâdâ cinta, ca'èpon bâdâ nga' ghânèka. Pada akhirnya, orèng mon maso' sowarghâ, ghi' bâdâ panggilan dâri orèng sowarghâ nèka dâ' ka orèng ghânèka, "Ya waliyallah." Sabâ' ma' bâ'na. Nèka manabi èpatoron polè èngghi. Malè ta' cè' panas abâ'. Bâdâ hadis Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau pernah cerita bahwa orèng sè akhèr maso' sowarghâ, kalowar dâri naraka, nèka bâdâ sèttong orèng èsabâ' neng è attassa naraka, neng kalowar dâri naraka pon. Nèka lata ca'èpon, apa ma' cè' lebur aro tembok apa ya? Aro tembokna sowarghâ rowa. Aro paghârra sowarghâ. Duh. Lebur ngara, "Ya Allah, laqad akhrajtani minan nar bi rahmatik, faqarribni ila dzalikal hitan bi rahmatik." Ya Allah, ajunan makalowar abdhina dâri narakana ajunan. Nèka sè terakhir, sè terakhir. Kalabân rahmatta ajunan, ngèrèng kalabân rahmatta ajunan, abdhina pasemma'aghi saos ka. Kenapa nyaman? Ka paghâr. Ka paghâr ka'ènto. Malaèkat èpakon Ghustè Allah rabu. Mènta napa sampèyan? Mènta nèka. Dhâggi' sampèyan dhing pasemma' ka paghâr, pas mènta sè wara'al paghâr. Sè è dâlem paghâr sampèyan. Bhunten, bhunten. Ghulâ ghun mènta semma' saos. Bhunten ta' mènta polè. È dâlem riwayat laèn nèka. Èngghi pon, ngèdinin bân Ghustè Allah, èpasemma'. Walhasil dhi-budhina ngataowèn ka? Bidadari. Lu, ghâllu jhâ' la bidadari, apa bidadari malolo. Ka bâng-labângnga, ghi. Bâng-labângnga. Oh. Apa? Di dalam kolam apa? Iyâ, iyâ. Dhâddhi, èpapaddhâng bân Ghustè Allah, mator polè, "Ya Allah, laqad akhrajtani minan nar bi rahmatik, wa qarrabtani ilal hitan bi rahmatik, fa adkhilni bi rahmatika ila jannatik." Ya Allah, ngèrèng rahmat ajunan sè ampon makalowar abdhina dhâri naraka, sè ampon masemma' abdhina ka ka'dinto, rahmat ajunan kènto pamaso' abdhina ka sowarghâna ajunan. Pas bân malaèkat èdhâbuin, "Ama tastahi anta?" Sampèyan ta' andi' malo sampèyan. Marè mènta nèka berri', marè mènta nèka berri'. Paghi' mènta polè. Encan. Ko' ghulâ ta' rembhâghâ ka sampèyan, ghulâ nyo'on ka Ghustè Allah. Enten, torèna malaèkat bhunten. "Laqad akhrajtani minan nar bi rahmatik, wa qarrabtani bi rahmatika ilal hitan, fa adkhilni bi rahmatika ila jannatik." Enten mon Fir'aun tadâ' sakalè. Nèka sè bâdâ iman ghânè'-ghânè'. Ada anu, ada keiman nèka. Mukmin, mukmin khalis. Nèka khalis lah. Mukmin khalis tapè nè'-kènè' bânnya' maksiat. Dhâddhi marè ghânèka ca'èpon èjemput bân malaèkat, èjemput bân malaèkat, èdhâbuin malaèkat, "Assalamu alaika ya waliyallah." Ya wali? Ki, iyâ, lok wali. Wali Allah palèng. Padahal nèka terakhir, pon. Mellar sara. Jadi ada cung melleran bânnè ka dhunnya. "Assalamu alaika ya wali Allah." "Waalaikumsalam warahmatullah." Ngèrèng sareng abdhina. Pas èkèbâ ca'èpon ka sèttong kolam, ècellub bân malaèkat. Ngèrèng-ngèrèng asèram. Potton nèka, potton, cè' cellengnga. Langsung ngasiyang. Ngasiyang nèka bânnè hadis dhâri ghulâ, lho. Cè' rèng poron. Mon poron nèka sebab ka aèng kan ngasiyang. Iyâ, nggak ruwa lah. Ngasiyang seng ghâlluna. Dhâddhi, ghânèka ma' anu, wah, binar ca'èpon. Binar. Binar. Cellengnga èlang, sènè èlang, sènè èlang. Èngghi, kadhi napa nèka malaèkat? Ngèrèng sareng abdhina panjhennengngan. Èkèbâ lèng-lèng bân malaèkat nèka jarak tempuh 500 taon. Èkèbâ rekreasi kadâ', rekreasi kadâ'. Nèka napa nèka anu, nèka napa nèka anu, nèka napa nèka anu. Terros nèka, terros nèka. Nèka bisa mèsem kabbhi kan? Nèka ongghuna bâdâ hadis musalsal. Hadis ghânèka mon èriwayataghi secara musalsal dhâri ghuru abdhina sampè' dhâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, nyamana musalsalah al-hadis al-musalsal bit tabassum. Dhâddhi manabi nerrangaghi hadis nèka kodhu mèsem. Tapè hadis bâdâ compo'. Kalabân bâdâ harapan nèng ya, Teh. Iyâ. Dhâddhi mon riwayataghi hadis nèka kodhu mèsem. Tapè ta' èkèbâ bân ghulâ hadis, bâdâ compo'. Teppa'na tolès, nyo'on sambung du'a. Teppa'na makompol musalsal dhâri ghuru. Dhimèn Abu Yazid Hamid Al-Kaf rahimahullahu ta'ala, waktu ariwayataghi nèka sambi mèsem. Karena ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril, Ghustè Allah sè anu jhughân, sampè' mèsem jhughân dalam bahasa tanggi ketika ngoladhin orèng ka'dinto. Pokoknya sompaèn, mènta polè, mènta polè. Walhasil, di budina, èsabâ' ka sèttong kamar pertama, pas èsambut. Èsambut, ghântheng orèng nèka. Cè' sakèngnga ta' todus ka paraturanna Ghustè Allah, bidadari nèka alonca' kaangghuy nyambut nèka. Tapè kèng karna pagghun adab kabbhi nèng sowarghâ nèka, ngantos. Nyaman kohroman. Bidadari kohroman, kohroman, kohroman. Bunjo. Bânnè pas maèn sudiran, bâ'ân jârèya. Bâdâ atoranna. Tanya-tanya'aghi pasèra panjhennengngan. Nèka bidadari. "Ana kohroman min kohramatik." Abdhina bidadari rajina ajunan. Masya Allah. Kamayu. Ini kan, Ghânèka apolong, pon. Marè apolong, tok-tok labângnga. Kantos, "Assalamualaikum ya waliyallah." Nèka waliyallah. Nèka wali sè nyo'on sapora, pon. Ta' onèng abâ' nèka maso'na bhunten tangki. Sè nèka nyo'on ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah. Dhâddhi pas, pasèra panjhennengngan? Èngghi abdhina jhughân rajina ajunan. Raddhinan bân sè partama. Raddhinan bân sè partama. Ngèrèng ka'dinto manabi ampon lastarè bân sè partama, abdhina jhughân kerrong ka ajunan. Nah. Oh, sè ta' andi' èbher, kèsèr ka sini, Gubernur. Aduh, ya, aduh, Mas. Pintar, boleh ka anu. Katona raddhinan Basari nè. Wah. Wah, bro. Wah, orèng dhunnya rowa. Tapè orèng Islam kuwi lho, orèng Islam kuwi ya. Maso' polè, èkapolong polè. Ghun marè, bâdâ polè, "Assalamualaikum ya waliyallah." Loh, pasèra? Abdhina jhughân. Ngantos giliran. Ternyata sè nomer tello', raddhinan polè. Terros nèka ta' bu-ambu. Iyâ, pon pas neng. Adâ, ta' osa, tandhâ' lessona. Ngèrèng. Hah? Marèn potton. Marèn potton nèka. Ya, kloter terakhir. Adâ polè marè ghânèka tadâ'. Aduh, ya Allah. Dek rem. 500 taon èngghi rekreasi. Dhâddhi bâr-sabbhâr mon ghun ta' entar ka keman-keman è dhunnya nèka ta' napa, bhunten. Bâdâ rekreasi, ta' iyâ? Bâdâ rekreasi. Bâdâ rekreasi. Oh, pasar bâdâ. Bângèra, entar ka Bali kok rekreasi. Iyâ. Mon entar ka Bali, mon è kèya entar ka Bali. Cè' tadâ' tujuan ghun rekreasi, nelpon ka abdhina. Ghâbâyaghin pangajiân sareng abdhina è Bali. Nèka bâdâ kèyaè lè' pano pèssè pangajiân kala' ghânèka. Malè andi' niyat adâ'wa ka Bali. Kèng ghun jhâ' rep-ngarep napa lè? Mobil jelas bâdâ sanèka lè. Oh, bisa lepas. Bayangna kèsèr kasi sampèr. Bâdâ lung-ghellung arè kan Jawa. Èngghi. Allah, Allah. Masya Allah. Dari anu, dari sakèng sambutna penduduk sowarghâ nèka luar biasa. Èta'dhim ongghu neng sowarghâ nèka, èta'dhim ongghu. Ponapa kakoranganna? Bânnè kakorangan, kèng mè' kasokan. Sanèka lè. Manabi masalah bahasa ghânèka ajhâr ka Kètijo panjhennengngan. Perbedaan antara kakorangan bân sè kasokan. Bâ'na ma' ghi' entar ka pasar, Kè Habib, can tatangghâ. Cè' la ta' korang apa è bengkon? Jhâ' bânnè kèng korang, kèng mè' bâdâ sè cocok ka èbher. Kan bâdâ nga' ghânèka, kan? Sè napa ghânèka? Jadi, pun gambaran awal. Artinya, pun, Angkè bânnè pas bânnè, mon bânnè kan tadâ', lebbiyân bân ghânèka. Bânnè pas wujuduhu ka'adamihi, wujuduhu fauqa dzalik. Bâdâna è sowarghâ nèka lebbiyân ètèmbhâng sè bâdâ è, bânnè wujuduhu ka'adamihi, wujuduhu fauqa dzalik. Ma la ainun ra'at. Kèng lèkèk, kèng lèkèk. Èngghi. Napa polè ca'èpon? Ca'èpon bidadari nèka, kan bidadari nèka, bidadari kan tembus pandang, ghi. Sè palèng ngalèkèk ketika ngaoladhin ka Zarkasi teppa' ngalèkèk. Wah, wah, tang lakè aghellâ'ân. Allah. Ta' tarèma santai, Lè'. Hah? Dhâbuna pangajiân sè tapongkor. Ta' tarèma. Ta' tarèma bidadari sè pajhât èsadhiyâ'aghi ka abâ', mola koy giri-giri. Bân binèn. Bâ'en Jhâ' GR, jhâ' rowa GR. Wah, anu, arassa abâ' dhibi'. Dalam koki kiri. Masa anu bener. Kok ta' tarèma? Ah, bânnè ghun ta' tarèma, kok. Qatalakillah. Ter dhuli pamatè bâ'na bân Ghustè Allah, kok. Arab. Astagfirullahaladzim. Jhâ' bit-abit, jhâ' kir-kikir, bân, ji. Sakejjhâ' aghi' la bâli, ji, tang endi, ji. Bân sènga' ta' èkapolong neng sowarghâ, bân. Bidadari ngoca' sanèka. Allah, Allah. Berarti, dari macam, dari macam. Lah, angkep, angkep bidadari sè bâdâ è compo'na, kè. Arè bidadari satèya arè dina. Lè meng-ameng nè sakonè' rè kan. Peno-pene. Peno-pene. Lagi buka anu, kecingkir, kecingkir. Bânnè kecingkir, Kak. Kenapa, Cak? Iyâ, ro, jhân kè mau pur, ro. Skincare, Kak. Ruziqa abi baitan wa maqama. Èparèngè rezeki pasèra aba kaulâ baitan wa maqama, dâ' ka roma, wa maqama, bân dâ' ka maqam, wa thauban wa ta'ama, bân dâ' ka baju, wa ta'aman, bân dhâ'ârân. Wa ana kadzalik, dhinèng kaulâ panèka kadhi ka'dhissa' jhughân, wa auladi wa iyali, bân ana'-ana' kaulâ bân kaluwarga-kaluwarga kaulâ fi lauhin, fi lauhi ghaibihil mahfudz, è dâlem loh, è dâlem papan ghaibihi, samarra Allah. Sè èpasamar bân Ghustè Allah, al-mahfudz bi ilmih, sè èjâgâ kalabân èlmo Allah, lahum rizqun. Panèka èkaandi' mereka adhâpun rezeki, wa hakadza jami'ul khalq, bân enga'-enga' kadhi ka'dhissa' dhinèng sadhâjâna makhluk. Fa 'ala ma hadzihil khayalat, maka atas ponapa panèka bânnya'-bânnya' khayal? Wa tatarruqu sabilid dhalalat, bân memperhatikan jhâlânna bânnya'-bânnya' kesesatan. Dhâddhi, ketika kita sadar bahwa sadhâjâ ka'dinto èparèngè bân Ghustè Allah, nèka pon bâdâ rezekina, nèka bâdâ rezekina, nèka bâdâ rezekina. Kita osa sè bhâsana Kanjeng Nabi tulul amal. Nèka jhâ' patè pelihara. Tapè kadhi napa kita memakmurkan akhirat kita, itu yang harus paling-paling dikedepankan. Nasoihul Jailani, "Addi ma alaika, wa da' ma lahu, ma laka lahu." Iya. "Addi ma alaik wa da' ma lak." Jadi, lakukan yang wajib kepadamu untuk dilakukan, tinggalkan apa yang telah diciptakan oleh Allah untukmu. Èngghi lakar abâ' jhât korang enga' ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhât korang jhât bâ'-abâ'na. Ikhtiar, ikhtiar, tapè abâ' nèka jhât lakar kodhu ondhung. Allah. Kapis, nyo'on sapora ghi, nyo'on sapora. Umpama bâdâ, umpama bâdâ. Orèng nèka odi' bân otang. Tapè jhât semma' ongghu ka Ghustè Allah. Kèng jhât bân Ghustè Allah ètakdirraghi odi'na bân otang. Kèng mon jhât pon kasokan Ghustè Allah pas nèka. Sampè' ngadhep ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala pas andi' otang sekalipun. Mon jhât Ghustè Allah pon sè nyèptangaghi nèka. Ghânèka pon kasokan Ghustè Allah. Sè jhât abdhina bânnè ta' usaha, Ghustè. Jhât abdhina cè' usahana, cè' adu'ana pon. Kèng pon kasokan ajunan kènto pon bâdâ è remma polè. Masa ta' èkennèng sèrna pon Ghustè Allah nga' ghânèka. Kan èngghi. Al-kayyis man khafa rabbah. Dhinèng orèng sè cerdas, ka'dinto orèng sè tako' man dâ' ka Pangèranna man, wa dana nafsah, bân bisa menundukkan, bân mamabâ man dâ' ka abâ'na man, dâ' ka nafsona. Wa amila lima ba'dal maut. Nèka bhâsana hadis sè èpaso'aghi sareng beliau. Bân berbuat man dâ' ka parkara sè lastarèna matè. Qala Allahu Ta'ala, "Wa laqad katabna fiz zaburi min ba'di dzikri annal arda yarithuha ibadis salih." Annal arda yarithuha ibadiyas salihun. Bân ongghu-ongghu ampon amastè sèngko', dhâbuna Ghustè Allah. È dâlem Az-Zabur, Al-Qur'an, otabâ kètab. Az-Zabur ka'dinto bisa Lauh Mahfudz, ma'nana bisa Az-Zabur, Al-Qur'an. Wa laqad katabna fiz Zabur. Hah? Bân. Bânnè Az-Zabur. Bânnè Zabur sè ètoronnaghi ka Nabbhi Daud. Sè èmaksod Az-Zabur ka'dinto Lauh Mahfudz. Engko' ongghu amastè è dâlem Lauh Mahfudz. Apa è dâlem Al-Qur'an? Min ba'di dzikri, dâri salastarèna nyebbhut, annal arda yarithuha, dâ' saongghuna bhumè arèya bhâkal ngaandi' dâ' ka bhumè, ibadi sapa? Tang kabulâ, as-salihun sè saleh. Pada saatnya nga' ghânèka. Ayatun ikhtalafa fi tafsiriha rijal. Ka'dinto sèttong ayat sè tabhidhâ è dâlem nafsiri ayat, pasèra bânnya'-bânnya' ulama. Ar-rijal ka'dinto rijal. Napa sè èmaksod ard? Irsun ma'nawiyyun tahsunu bihil qurba minallahi lil abdi idza tawassadal arda. Panèka warisan sè bhângsa ma'nawi. Napa sè bhâkal èkawaris orèng-orèng soleh ghânèka? Mon dhâhirra ayat kan bhumè nèka, dhunnya nèka akan diwarisi oleh orang-orang soleh. Ternyata kenyataannya dâ' remma ya, kadhâng iyâ, kadhâng enjâ'. Pada akhirnya kan yang akan mewarisi itu, napa nyamana Nabi Isa alaihissalam. Tapè kan ponapa nyamana pagi sore, kadhâng sè andi' orèng fasik, kadhâng orèng soleh, kadhâng, lah mangkana ulama dari sisi itu pas ikhtilaf è dâlem mentafsiri ayat ka'dinto. Bâdâ sè ama'naè irsun ma'nawi, warisan yang bangsa ma'nawi. Tahsunu bihil qurba, yang bagus bihi dengan irs, al-qurba ponapa semma' minallahi, dari Allah, dâ' ka Allah, lil abdi, bagi seorang hamba, idza tawassadal arda, nalèkana abhântal abd dâ' ka bhumè. Artèna abhântal. Artèna sè maksod warisan ghânèka bhâkal èkaandi' orèng-orèng soleh, èngghi iman nèka. Keyakinan ka Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ghânèka yang betul-betul dimiliki ibadihi salihin. Hamba-hamba Allah yang soleh. Kapan itu? Kapan itu? Idza tawassadu al-arda. Apabila mereka sudah berbantalkan tanah. Bânnè èkabhântal dhunnya. Bânnè èkabhântal dhunnya. Awis salihun li irtiha, atau orang-orang soleh li irtiha, untuk mewarisi ya ard, wa siyasati khalqihi ala muqtada istihqaqil khalqi. Dan mensiasati makhluknya Allah ala muqtada istihqaqil khalqi, atas muqtada atau menunjukkan berhaknya makhluk yang zahir. Fa innal amal ainul ummal, maka sungguhnya banyak-banyak amal, ainul ummal, ka'dinto zatnya al-ummal, para pekerja. Ajallu ummalikum amalukum. Dhinèng palèng aghungnga pekerja-pekerjana sampèyan sè bisa aladhinin sampèyan, amalukum. Panèka amalla sampèyan sadhâjâ. Kapan itu? Dhing abâ' tawassadna turab. Dhing abâ' ka'dinto abhântal bhumè. Siapa pegawai abâ', sè pajâgâna abâ', bodyguard abâ', security-na abâ', sè palèng napa? Sè palèng bisa ajâgâ abâ'? A'maluna. Ommal nèka pegawai. Ommal nèka napa nyamana? Ki ommal, napa nyamana? Pekerja. Pekerja. Sèra palèng kowatta pegawai abâ', pejabat abâ'? A'maluna. Fil qabri, fil akhirah. Bahkan è dhunnya, secara makna. Maksudnya, kita sering awirid, kita sering asholawat, kita sering ngaji Quran. Ghânèka sè ajâgâ abâ' dâri kesesatan-kesesatan. Yang akan menemani abâ'. Khodiman lana. Èngghi. Neng è dhunnya nèka bânnè ta' aghuna amal. Bânnè ghun è akhèrat. Neng è dhunnya nèka bisa ajâgâ abâ' dâri kesesatan. Dâri kesesatan. Èngghi, ya, kong sètan, kancèt-kancana sètan. Terros? Èngghi amal jhubâ' nga' ghânèka. Sè maksod amal ka'dinto, amal bhâghus. Amal bhâghus. Sè palèng masalah mangkèn napa? Sè palèng masalah. Ca'an amal rèya ajâgâ abâ', bânnè ghun è akhèrat, è dhunnya ajâgâ. Tapè, bâdâ orèng bânnya' amal bhâghus, lako tatabra', lako ècapo' musibah, lako ghering. Lah, tapè imanna bâdâ apa enten? Sajân semma' ka Ghustè Allah napa enten? Oh, èngghi sajân semma', èngghi nèka pon. Karena bicara makna. Karena bâdâ orèng ta' andi' amal bhâghus, bahkan bejjat kalakowanna, sajân lempo, sajân sehat, dhunnyana sajân nyombher. Ghânèka kabbhi sè jhâjhân nyombher jhân sehat, masemma' ka Ghustè Allah napa majhâu ka Ghustè Allah? Ketika kesehatan, ketika harta, ketika jabatan ghânèka sajân majhâu ka Ghustè Allah, ghânèka akbar masaib indal arifina billah. Ghânèka palèng rajâna musibah menurut orèng-orèng sè paham tentang tujuan hidupnya. Soalnya bâdâ pertanyaan nga' nèka. Bâdâ orèng nyalèyan olama. Nèka sèttong lora nelpon ka abdhina. Bâdâ orèng nyalèyan olama, ghi. Terros, nyalè malolo, sèrè sè ta' ècalèya. Ta' ngoca'è. La ghulâ nèka ngantos ècapo' musibah. Ta' lem capo' musibah nèka, pon bârâmpa taon, bâdâ 3 taon. Ta' lem capo' musibah. Malah jhân sehat orèngnga. Dhân kaulâ mator, "Ra, onèng panjhennengngan musibah napa sè palèng rajâ?" "Napa?" "Jhâuna atèna orèng ghânèka dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan-jangan ghânèka cè' èsolak bân Ghustè Allah. Arèya nyalè ca'-ngoca'èn tang kakasè." Olama èkoca'èn. Wah. Arè lu sakalè bân ko' èberri'na samalè sajân jhâu dâri sèngko', malè sajân rajâ, dhusana ghu'-lagghu'. Bân tanggung jawabba, dhâng la abâli ka sèngko'. Sèra onèng, mungkin pas nèka, bân ghânèka bânnya' keterangan è dâlem kitab-kitab. Musibah sè palèng rajâ ketika abâ'na sajân jhâu dâri Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gara-gara nga' ghânèka. Èngghi. Èngghi jangan-jangan tapè bâdâ dhâsarra. Èngghi, èngghi. Èngghi, èngghi. Ka'issa' masalah keikhlasan, tanggi. Masalah keikhlasan. Tapi jangan-jangan, keterangan è kitab nèka bâdâ landhâsna sadhâjâ. Jangan-jangan kita di dalam beramal bimakna roja. Mè' pola arèya engko' sè cocok ka Ghustè Allah. Manabi Abuya Sayyid Muhammad rahimahullahu ta'ala, ka'dinto kan sering asadhekah. Padahal morok èngghi. Anu èngghi one asadhekah ka orèng-orèng ta' andi', asadhekah ka orèng-orèng sè membutuhkan, pas ghi' adhâbu, "Pola kalabân rèya, karna engko' ta' bânnya' amal, pola kalabân rèya, engko' èpasalamet bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala." Dhâddhi, jangan-jangan, bimakna roja, bânnè putus asa. Padâna Sayyidina Imam Al-Junaid, tanggi, sami sareng Imam Ghazali. Ketika sèdhâ Abul Qasim Al-Junaid ka'dinto èkamimpè bân sala sèttonga orèng wali jhughân, bân orèng laèn, pas èmatorè, "Kaifa haluka fil barzah? Wa ma fa'alallahu bik?" Kadhi ponapa ajunan samangkèn neng è barzah? Èpadâ' remma ajunan sareng Ghustè Allah? Dhâbuna beliau, "Tahat tilkal isyarat, wa dhahabat tilkal ibarat, wa ma baqiyat li illa ruqai'atun yasiratun fi jawfil lail." Aw kama qala rahimahullahu ta'ala. Tuh sobung pon, tolèsan-tolèsan kitab ghulâ nèka ta' paddhâng ka ghulâ è akhèrat. Jurbasan-jurbasan ghulâ, apidato-pidato ghulâ, è man-kamman tadâ', ta' nampa' sakalè. Sè nampa' ka ghulâ beberapa rakaat di tengah malam. Anapa polana? Karna ghânèka sè lakar betul-betul biyasana cè' ikhlassa karna Allah. Bahkan ten ghulâ pernah mèreng dâri Syaikhina Syekh Taifur. Pernah. Dâri mana, Jan? Bâdâ, bâdâ. Oke. Memang kadang-kadang begitu. Bahkan kadang sedekah sè ta' èkèngaè bân abâ'. Nyo'on sapora, mungkin ka tokang parkir. Biyasana 2.000, majâr 5.000, Pak. Pon-pon ikhlas, kan ta' enga', kan? Ketika ghânèka tokang parkir ghânèka cè' bhutowan ka obâng. Èberri' 10.000, biyasana 2.000. Aghâlubuk jâ' mau lagi ka ghânèka la. Luar biasa. Dan kaulâ pernah ngèdhing carèta dâri Syekh Taifur, ghi. Bâdâ sèttong nyo'on sapora, tokang pidato. Tokang pidato kondang nèka, Madhurâ nèka, la. Kèng beliau ta' mokka' asmana ka ten kaulâ. Kèng beliau acarèta. Sèdhâ pon, sèdhâ. Sèdhâ pon. Nèka sesuai bân judulla, Khudul Ibrah. Bâdâ tokang pidato rajâ è Madhurâ nèka sèdhâ. Pas èkamèmpè bân sala sèttong kancana. Ghi ca' Madhurâ, padâ remma bân Ghustè Allah, dâ' remma. Ghânjhârân bâ'na sè adâ', wa kaman dâ' emman, roh. Adâ', ta' napa' sakalè ka engko'. Adâ', roh. Adâ', tadâ' sakalè. Apa sè bâdâ è bâ'na, Gun? Bahasan ghânèka ghulâ sè ngèdhing dâri Syekh Taifur. Sè pokol 2. Sè pokol 2. Nèka sampè' dân kaulâ mator ka beliau. Sampè' nyebbhut pokol 2. Nyebbhut pokol 2. Sè pokol 2. Anu, tahajjud apa tahajjud? Iyâ, jârèya. Iyâ, la, jârèya. Kita bân Ghustè Allah bânnè urusan sè nè-bânnè masalah nga' arèya. Artinya kita rèya jhât kodhu andi' bâkto khusus sè orèng ta' tao kecuali abâ' bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Ento? Ahli hikmah. Ahli hikmah sè èrè sè maksod. Ahlil fikih ka'dinto kodhu pasèttong bân ahli hikmah, dengan arti hikmah itu tasawuf. Èngghi, sè ibrah nèka. Masthèna ahli fikih manabi ahli ongghu, èngghi lakar masthè ahli hikmah. Ahli hikmah sè mempelajari bahwa ini adalah tanda kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ndak usah membedakan antara ahli fikih bân ahli tasawuf, antara ahli tafsir bân ahli hadis, antara ahli nèka bân ahli nèka. Kabbhi manabi memperjuangkan aghâmana Ghustè Allah alal ain war ras. Kenapa? Macam? Terus. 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 Kita pelajari semua, kita amalkan semua, kita usaha. Sopajâ sami-sami onèng. Anapa polana? Kita manabi nga' ghânèka, kita akan menyinggung orang lain. Dan kaulâ bânnya' maca kètab masalah nga' nèka. Tapi pada puncaknya, coba, dan kaulâ andi' kètab Bughyatul Adzkiya fi Bayani Karamatil Auliya. Sè ngarang ka'dinto Syekh Mahfud Termas dâri Pacitan. Ghuruna Syekh Muhammad Hasyim Asy'ari, ghuruna Bisri Sansuri, Syekh Bisri Sansuri, ghuruna Syekh Abdul Wahab Hasbullah. È dâlem kètab ghânèka nerrangaghi di antarana di akhir bahwa Imam Asy-Syafi'i qutbun minal aqtab. Qutbun minal aqtab. Bahwa Imam Syafi'i nèka kutub. Sè bânnya' adhâbu bahwa beliau abdal. Seakan-akan abâ' nèka orèng pengikut Imam Syafi'i seakan-akan, "Masa' ghun abdal? Bânnè kutub." Ternyata Imam An-Nawawi di antara yang menerangkan bahwa beliau itu adalah kutub. Walhasil, hummal aqtab, hummal anjab, humman nujaba, sadatuna ajma'in. Sadhâjâna mereka ka'dinto orèng-orèng yang pantas kita èngghi Kita berusaha paparèng dâri Ghustè Allah, karena pangkat ka'dinto dâri Ghustè Allah. Ghânèka kodhu ajhâr, manabi lerres masalah, ta' mungkin ahli hikmah nèka ta' ahli fikih. Kodhu, èngghi manabi saporana, kan sè syariat, tarekat, hakikat. Èngghi manabi èkala' koncoan malolo jelas ahli hakikat, manabi pon lèbât dâri ghânèka, insyaallah ghânèka sè palèng tèngghi. Ketika diamalkan betul-betul karena a'raf billahi subhanahu wa ta'ala. Tapè sè ahli, makin dhimèn calon, alèngas ka Kè Zarkasi panjhennengngan. Manabi neng syariat ghâllu ta' ongghâ-ongghâ, èngghi masa entar ka sè attasan. Èngghi mesti ngaghi, tapè pas ngakowa aru ahli hikmah, aru ahli ibrah, kèr-mèkkèr malolo, tanpa syariat, ma yumkin. Ma yumkin. Dosen tako' ka? Kan alèng dè. Sè pan bilâ ka'dissa' matorraghi, èngghi, syari'atun bila haqiqah atalah, wa haqiqatun bila syari'ah batalah atau batilah. Atilah, yakni syari'atun bila haqiqah atilah, wa haqiqatun bila syari'ah batilah. Wa kama takunu yuwalla alaikum, bân akadhi sè bâdâ panjhennengngan sadhâjâ, yuwalla alaikum, ka'dinto, yuwalla alaikum akan diurusi tangki, apa nèka, èlatinin alaikum atas panjhennengngan sadhâjâ. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadih. Saongghuna bhumè panèka èkaagungan Ghustè Allah, bhâkal awarisi dâ' ka ard pasèra orèng-orèng sè kasokan Allah min ibadi, sebagian dari hamba-hambana Allah. Bayyinatun ala ma dzukir, ka'dinto keterangan atas perkara sè ampon èsebbhut ma, wa fassaraha jama'atun bi ardil jannah. Bân nafsèrra dâ' ka ayat pasèra ulama bânnya' kalabân ardil jannah. Marè nèka pon. Bahwa innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadih. Mon pas sadhâjâna nafsèrèn kalabân nèka, tadâ' iskal, tangki kè. Bahwa yang akan mewarisi bumi itu adalah orang soleh, dan yang dimaksud bumi itu adalah surga, ada iskal. Tapè ketika bumi nèka sè maksod bumi sè èdhidda' bâ'-abâ'ân mangkèn, ghi' bâdâ iskal mastè. Karena sè non-muslim lebih bânnya', sè lebih kaya ètèmbhâng orèng Islam. Bahkan sè fasik lebih bânnya' ètèmbhâng orèng sè waro', sè negghu' bhumè nèka. Wal kullu ala huda. Dhinèng sadhâjâna ulama panèka atas hidayana Ghustè Allah. Nèka pon. Nèka dalilla Kè Mukhlis. Nèka enjâ'na dikolong khusus bân Kè Mukhlis. Manabi bâdâ orèng arebbhu'ân nga' ghellâ', umpamana ka Kè Mukhlis, manabi betul-betul sadhâjâna ulama, bâdâ ulama fikih, bâdâ ulama hadis, bâdâ ulama tafsir, kaangghuy notop wal kullu ala huda. Selagi ghânèka betul-betul noro' orèng sè sabellunna daripada para ulama dan aulia, bâdâ ngèrèng Imam Syafi'i, bâdâ ngèrèng Imam Bukhari, bâdâ ngèrèng Imam Ghazali, wal kullu ala huda. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.